Ah, Elizabeth. Happy birthday, Elizabeth. Oh, yan. Kana, gapa. Oh, taas pa man ang cake sa iya, oy. Taas pa ang cake ni Elizabeth. Wow, nindot. Isa pa man itong nag-birthday. Si Claire. Ah, sa si Claire. Oh, si Ate Christine. Yan. Ma'am. Oo. Lang. Sabit. Oy, oy. Smile, smile. Kada ko. Kana. Kana ba? Oh, kana sis. Claire. Ilakaw. Ipalakaw. Sige na po. Oh, lakaw. Oy, lakaw. Sige lang. Oh. Uy. Oh, naghilak man. Oh, ana. Yan. Ayaw hilak. Ay, agoy, naghilak ko naman. Ayaw biyae lang. Ayaw biyae kay mahilak.